Bagaimana tani debata di hita nagabi barita nauli ima sian 2 Timotius bidu opat mamukamai sian ayat sada rodi ayat 5 songonong ma didok hatana di jolo ni debata doho Kristus Yesus naro manghumi akan mangolu doho namate hati dakon nang hupapataron nang harazonna jamitahon hatai hajong jokkon ditiki na une nang sone pisang paingot apoy marhite-hite nasa lambas ni roha doho pamudayon ay naroma tikina dang tertahan halak disi poda natikosi alai mangihuton hisap-hisap sadiri ma alapun nasida pangajari napa geok-geok kompinggol nasida. Taito nasida ma pinggol nasida sian hasitongani laho pailekosa tuaka turi-turian. Alai anggoho sadok unang mamabuk roham taon manajati radoti manatama ulaon ni parbarita nauli sahat ula tohonanne ima ianggo sahatna dia mau kadongan na hinahulonga di bagasan guari Tuhan Yesus Kristus rata dopera di rohatta jamita na di ari minggui taringotu out unang Jahoba mandongani hita nunga bolok kita out unang Jahoba mandongani hita ngatibuhian hita ripas siang tanoon out unang Jahoba mandongani hita dang tarbaik kita mangolu rasi rasa sadarion. Nah, laos ido dia mau kadongan disungguli do huria autunang Jahoba mandongani huriana HKBP sadarion parmobi ma marsogut 7 Oktober imah ari hatutubuni huriata HKBP 100 10 tahun maha KBP barita nauli dangalani gogo dangalani akabar barita nauli alai au sugari sojakoba mandongani kuriana dangado alani taidi homajo edde HKBP huria hatubuaku hatubuan HKBP huria agodangaku HKBP huria haholongaku HKBP saya masih holdo autusi boy baik tada nilas rohata di nomor umur 160 tahun HKBP dari lemah tadi oma HKBP Huria hatubuanku HKBP Huria agodangaku HKBP Huria aholongaku HKBP saya masih holdo autusi ya ikum bangga dohita gabe huria Kristen Batak Prostan
Alania alani debata na tokpong mandongani hita. Wasa udok songoni miris do roha mabigi huria hian nangadong nuai ngasongon na melek. Jadi HKBP manang dopak dia hitalau saya dong. Hea kami tu sui-sui ni Kalimantan Barat, jonoknya entikong, adong do halak Batak, adong do HKBP. Adong do HKBP di luar negeri. Jadi mangerbang do huria. Nah dia mua kadongan molo songoni ahado baenota asa manada pertibion di Tuhan Yesus. Ahado patupau ta asalam rarat barita naudinai. Ahado patupau ta asa gabe pasu-pasu kuriana di tanoon. Dia mua kadongan. Sada tugas utama ni akan porsia di Tuhan Yesus ima marbarida naudi. Marbarida naudi. Marbarida naudi nasok dia. Dagamodo songon parhaladui. Dagamodo naik mimbar. Tahu. Marbarida naudi labatana ngoluna gabe barita nauli tuh maliangna. Hidupnya menjadi berkat bagi orang lain. Hidupnya menjadi berarti bagi orang lain. Dan gabe sesurah ibadah. Idok. Nani dok ni Matius 20 ayat 10 sia doh 20. Lahu mamutu dia potibion baritau kamuma didi hamuma nasida di bagasan gua di debata ama anak dohon di perbadia lahu mahamu. Jadi sada keharusan doi naik kon ulahononi ganup hala bolodan marzea do ibana. Celakalah orang. Alana di dokdo di sadakurin sia ayat 10 ay molo huhatahon barita nauli i dan hasuru ngakui utaku yadoi marzea maau au so baritahoni. Nama rapata dia mua kadongan nunga di palua hita sian hahulomoni nunga di palua hita sian huaso ni sibolisi sian hamateani. Nah nuai tugas utama ni hala Kristen ima marbarida nau. Tanggung jawab orang yang percaya, orang yang sudah diselamatkan oleh Allah, dia harus menyelamatkan orang lain. Unak kita nunga malua, nunga pinalua ni dewata, hape kita dan pinadua manang balua hondongan. Molo adong kope. Sian anggota ni keluarga. Nasora tu garisa, tu parpunguan huria. Tugas ni hita doi songon halak Kristen. Paingoton nasida. Alana ba? Todo naridongnya kadongani. Tangadong marbotsengan tu harazauni bata. Alai puas doruhatta. Molo tading keluarga ta anak kota na nuaing tongon mudung dupe amata lao manang dopak dia
lomodoro hatta songoni dia mua kadongan ima ulauni ima tugas ni huria dang boy langgus manang dang boy neang ala ikon hudu sotta do tarsong padohani doktor sayna baban pakuduson nabadia makudus jaladidok di Matius 20 ayat 7 setelah Yesus bangkit Maria tidak mendapati Yesus dikubur. Kemudian malaikat itu berkata, segeralah pergi. Hatop mamulao joluan nadoamu di Galilea tabuaunna matuamu ahana masa. Mereka bergegas pergi. Jadi songonima dia muakadongan bergegas pai maju lojo di taudo nasiti lojo jolo mate-matene nina rohata ikodo. Nah dia muakadongan tidak boleh ditawar-tawar kapan saja, di mana saja, sebab yang membuat berhasil yang kita lakukan bukanlah kita, melainkan Tuhan Allah. Ulama alai namambain haja jadina di batado. Unang dok roham, atik somu bayi. Atikna onaha taiba atikna gudang sidaliatta songo simusa nakin kan wah bahasa mau suruhmu Tuhan dangadong nasik suruhmu taong ikokodo dongan aku do bohalaku do bainokku do siaro sikale dongammu makatai dang luasoni di bata HP sasadasa si Musa. Nah dia mau kadongan si ngoton dihita di bagasan tikion songonani do ni ayat 5b radoti manatama ulau ni parbarita nauli sahat ula tohonan mi. Laksanakanlah tugasmu sebagaimana pemberita kabar baik dan jalankanlah segalanya dengan yang baik di dalam pelayananmu. Sahat ula tohonan mi. Tu parhalado tu sitimusius do hatau. Alai namar rapatan boydot kuhita saat ula tohonon mi pasilung ulang mi saat ujung mingulung. Jadi artinya adong do udah uta dang maradito dito ngadal kita puasa ma ikon hudu sotah dia muakadongan. Kalau memang kondisi ini masyarakat najolo ditikiri turpugon do kondisi ni masyarakat kan waeng songo nani do niayat tolu do kopat torop halak na solomobe rohana umbege hatani di bata alai lomuad do rohana umbege akaturi-turian dongeng ekel naso maripola na menawarkan halua nasi HP holan si pauto. Manusia sekarang ini lebih gemar kepada hal-hal di luar dari firman Tuhan. Untinggildo si pariota mabege berita, mare bege dongeng, mabege ekel naso maripola, ketimbang hatani di bata. Kenyataan dia makan.
au sugari binai sia julun ekel naso maripola manang turi-turian manang hudok majo berita naso domu tu hatani debata mungkin mekel-ekel loyong anggopa di tahun yan molo marjemita serusian memang ido boido mambe parekelo paditei boido hubay alai adong do nyananna molo hubay songono marga karya kamu donom munawah taruhian paditei marjemita jadi dok jamita nak imada dak bodo ale mekel-ekel lo menakin di geriza sudah dua mekel oh lo jamita anak imada sobodo ima dia mua kadongan ulo modo halak nuaing dia kabarita naso marpola alani dia mua kadongan diajari turpukodo hitan apar dulu ima pisang tegur ganub halak namangulaon hazahaton hasalaan alana asa diboto dalan nasalai jala diboto paubahun rohana pisang termasuk ma sadarion marukillo urian wain marsak urian wain ala dong sada dongan perhaladu mangulahon nasusuma jadi manang BHP ikon do sadalad do ruas do perhaladu molo nasala onauhum do manang RPP alani dia mau kadongan didok di sada Timotius 5 ayat 20 orang yang berbuat dosa haruslah ditegur di depan seluruh jemaat supaya yang lain menjadi takut gabe singok-singok mau dihami saluhna parla asa unang bemasa nasalai ikon do pinaingot dia mau kadongan apa duahon paingop ma nasihatilah supaya mereka mengetahui jalan yang benar maka orang yang berdosa orang yang sudah menyimpang jalannya tugas kita adalah menyemangati meyakinkan untuk berjalan di dalam jalan yang benar. Molo adong naganggu roha, tugas ta lahu menyemangati paposon rohana. Unang pasobu ibana dihagaliun. Yakinkan dia bahwa Tuhan menolong dia. Alani dia mau kadongan